Oh, iko paja nama makuk sawah den. Dipakuk nyelapeh. Dipakuk nyelapeh. Mana bisa? Den turun paja aku. Ayolah Mia. Ko ang pakuk sawah den. Epek. Angku jangan bangi-bangi je dak. Bana ka bangi? Angku tahu dak. Nandan pakok ko. Ya. Iko ko sawah etek den. Jangan ngecek angnya. Dia te sawah etek anggo, iko sawah Pak Etek den. Nah, jadi Pak Etek den mengalirkan air ke sawah etekan melalui etek den. Epek. Ndak bisa mode itu repek. Baku ndak bisa. Itu ka sawah ko sama-sama butuh air. Iya, tapi tanpa Pak Etek den, sawah etekan tak berair tu dah. Kok kan sawah etek den. Kok karen pokok, kok karen lapehan itu tak sarah den. Oh, ndak bisa Mia, ndak bisa mode itu Mia. Bisa. Ndak Bisa. Ndak Bisa. Ndak Bisa. Ngapo? Malu lah dicelek orang. Masalah ndak ada kusuk nak tak selesai, ndak ada karuh nak tak janiah. Iya. Akhirnya cerita apa? Mereka awak pandai malah air. Hanya pakok di salah Mia gua. Kini nak salah mak tu. Oh, berarti lamiak nan salah tu. Nyu mau dekolo mama. Jadi sawah etek wak ko butuh air. Itu apa pokoknya? Kalau wak lapen air di sawah etek wak ko untuk sawah etek Opetra, kariang lah sawah etek waknya. Oh, berarti Opetra nan salah tu. Mak bahas itu ni go. Tadi Mia masalah ni dia masalah go. Mana kayu ni go mak? Lana deh mak deh. Walaupun sawah etek den di bawah sawah eteknya, tapi di atas sawah eteknya tu sawah Pak Etek den. Kalau Pak Etek den bermurah hati bagian air ke sawah eteknya kering kerontang lah sawah eteknya. Ni bagaimana mak? Oh, baik. Iya. Disuruh kok mah. Kok dapet baraya sawah etek silamnya. Ya. Baraya pulo sawah etek Opetra. Harus mau itu. Lambok sawah etek silamnya. Lambok pulo sawah etek Opetra. Oh itu. Kan sama-sama sanati tu. Ya. Karena air etek sawah silamnya kok berasal dari Pak Etek Opetra. Yang mukasuk tujuannya sampai mengalir kepada etek Opetra. Ada jadi Mia. Jadi kinilah ngajaleh kan? Maafan lah. Dek Lamiak nampel yang ketek. Ya. Lamiak dulu yang mau nyuan tangan ke Opetra untuk minta maaf. Den desakan ke mama ni gini. Petra. Opetra Lai ikhlas Lamiak memaafkan awak. Kalau ikhlas Lamiak, awak lebih ikhlas. Tapi kalau Lamiak dah ikhlas, dan lebih dah ikhlas. Oh, jadi itu bah. Dan kalau mak ada wae bunci. Tu ada nak saya bunci. Ayo tu bunci lah mak. Mana dari siko? Malu lah dicari ada orang. Baca tak kebaca kase. Pulang. Ajo, ajo ko jo, jat pe malu jual lah you jo. Pulang. Ajo capek pulang. Wan, mangawan namanya kawan. baraya sawah etek silamia, baraya pulo sawah etek Opetra. Lambok sawah etek silamia, lambok pulo sawah etek Opetra. Nah, pulang wak lai.